إلى شرف النبي صلى الله عليه يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة من الخوف والجوع ونقص من الأموال. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة وفي الإنجيل والقرآن. حمدي خدي به تابورجی بوی. الحمد لله. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام. Sedalarım da orada değil mi hocam? Sedalarım da orada. Evet. Ama Arapça bölümünde. Bak özellikle genellikle. Ondan sonra iki tane şeyler atıldı. Bir taraftan karıştı. Bir taraftan sonradan karıştı. Sana şekeri Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Peygamber aleyhissalatu vesselam de nabeyna makamı nübüvvet ve şehadeti tek derece ki. Hatta Xuda azze ve celle şehid ardı ve la taqulu limen yuqtalu fi sabili emwaten bel ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ekud raya Xuda şehid bune ve zannekin ku ew mirine belki sağın huzura Xuda da bütün enva'i feki ve lezaiz cennete istifade dibinin. Yani hatta Xuda hakkı peygamber inneke meyitun inne meyitun teci bemri. Mesela van neyari İslam ed gotin kinge peygamber bemri amca rahat buna. Xuda Teala got teci bemri evici bemri. Ama şehid arad ben zannekin ki şehid mirine belki sağın. Hatta mesela Hazreti Halid vakta ki vefat ke mesela kuri had وقتی وفات خدا پر گریه و گریه کری گو بابا تجمرنی ترسی گو انک اجمرنی ترسم من فیستانی خو بلین کرد گوزگلای تف بریم بو گو از وی هاوی دگریم که حوالیم تف جبهه شهید کتن بر اسلامی دا از هیرو وقت دوی کد مخل خدا بمره ایج دمرم اجبوی از دگریم حتی دوی گو شوریم بین شوری آنی اوصد احتمال آورده سر شوری خو و اوصد کت و مرگ و بلکی خود تعالی خیر شهادت ده مثلا اسلامی در دینی مدا در ركعتا پاشین دک مرو اتحیات دخینه پشی ركعتا پاشین سنت مروی دعای بخینه توسع پیغمبر ما اللهم لا تخرجني من الدنيا الى ما الشهادة والايمان يا ربي تمج دنيا ورینکی درنخ الى بالشهادة وبايمان جبروی هوای شهید پیغمبر ما دبه yani insan ki şehid en az haftayı akrabayı xuye ki cehenneme hak kirne müstahaki agre cehenneme buna roja kıyameti şefaat avan ki jvi makami master tenne o Xuda azze ve celle mesela ashabi peygamber prik şehadet sar xwazin cana xul tehlike qiraset kirin Xuda Teala nehyan kir wala tulqu bi eydikum ila tehlike gerem ji bu hakimiyete İslamê bixebtin ki kitaba Xuda dînê Xuda ve hakimiyete devre rêda Xuda Teala şehadeti. Anî pêşiya me ku neyne jiyanê pêxemberê me divê yekî ji ummeta min şehadetê îçten bi qelbê xwe bixwaze û ser doşeka xwe jî bimire ez ê xêra şehadetê bidimê. Yanî şehadet pêxemberê me aleyhîsselatû weselam dibê ruhê şehîda di qebrê de namînin. Xwedê Teala teyrkî kesk hêşîn îcad ke û rihê van timgê rih bi tenê Zewq ji ewka nastîne. Nîmetê cenetê rihê wan dike. Bedena teyrikê diçin cenetê bi tûnî enwaê fêkiyê cenetê dixwin û vedixwin. Tên hinkî qenadîl asîmanê hefta xwe de çêkiriye di wê derê de yanê yaşemîş dibin. Îja gere her kes daîma ji Xwedê şehadetê dixwaze. Tiştê ku ana kêfa min tê elhemdulillah vê camîa me ku di vê esrê de em şehîda didin. Û vê gênclxa me elhemdulillah gênc ku talibê şehadetê gênc binê xelqê tinîrin karî herî çarşiya. Van qîsê ku navokê xwe derdixin, ê ku serê xwe tazî dikin, ê singê xwe memkê xwe derdixin û pirî wî wellahî a ji bo wan ku pîrekê tesettulî neyartiya çarşevî îslamê dikin û van gêncê îslamî dikin. Elhemdulillah çawa ku ehlê kufr û dalaletê Neyartiya eshabiyê pêxember dikirin, îro neyartiya me jî dikin. Xweda di Quranê Kerîm de divê, Wessabîqûne el-ewwelûne minel muhacirîne wel-ensar wellezîne tebe'ûhum bi-îhsan radiyallahu anhum we radû anhu we e'adde lehum cennatin tecrî tehtehel-enhar xalidîne fîha ebeda. Ê ku îlk hatin sibqetî bal Îslamê va kirin, girîşî Îslamê kirin ji muhacirîn û ensar e û ê ku bibe tabi'ê wan. Ez umîd dikim ji rehma Xweda ku em tabi'ê muhacirîn û ensar ne, radiyallahu anhum we radû anhu, Xweda ji wan razî ye, ew ji Xweda razî ne, we e'edde lehum cennatî tecrî tehtehel enhar xalidîne fîha ebeda. Û Xwedê Teala ji wan kî cenneta hazir kiriye ebediye di wan cenneta de bin. Ev dinya cihê îmtîhanê ye, cihê xizmetê ye. Wekî însankî here mesela Îstanbulê dibê ez ê mehekî bixebitim têra sê çar meha rizqê zarokê xwe top bikim. Em jî gere li vê dinyayê cihê Ustad Bedîuzzaman rehma Xwedê lê be divê dinya daril xîzmet ir, daril ucret değil ir. Em hatine vir em ê xizmeta xwe bikin, em ê ji dînê Xweda re bixebitin, ji kitaba Xweda re bixebitin, neyartiyê bi neyarê Xweda re bikin. Üm înşallah Xwedê Teala jî soz daye wela yensuranallahu me yensurû. Kî yanî yardimiya dînê Xweda bike ez ê jî yardimiya wî bikim. Îca hêviya me ji Rebbê Alemê ku Xwedê Teala yanî hakimiyeta kitaba xwe bi ser destê me jî para me jî tê de hebe. Û mesela van Filistîn Mislimanên ku dinyayê mücadele dikin lakîn ti camîa ku vê camîa me elhamdulillah belkî mesela pîrekê de û tesetturê û ewkê de wek me tîtîz nînin. Ana carna ez îhtîyal Filistînê jî dikim edên zêde di alî pîrekê de ew ka nakin belkî ji wî di heye ku Xwedê nusret nade. Îsa Rebbê alemê ez bawer im ew ê nusreta me bide ger em xwe hazir bikin ji dînê Xweda re em ro bi ro bêtir Roya me ji doya me gelek çêtir be. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.